ดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมากสำหรับการทำมาร์เก็ตติ้งในปัจจุบันให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับปัจจุบันนี้ดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งมันไม่ได้มีแค่โซเชียลมีเดียอย่างเดียวที่นี่จะบอก tools ที่เรามีอยู่ทั้งหมดเลยส่วนเรื่อง creative อยู่ที่ว่าเราจะเอาส่วนไหน tools ไหนที่มันเหมาะกับองค์กรของเราแล้วก็เอามาใช้ได้ให้มันได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับดิจิทัลมีเดียเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบมั่นใจมากขึ้นเพราะตอนนี้เราก็ทำแบบพวกดูแลพวกมีเดียอยู่บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นออฟไลน์เงี้ยก็ดีค่ะได้แลกเปลี่ยนแบบว่าประสบการณ์การทำงานของแต่ละที่แล้วก็แชร์แบบ experience ว่าเคสเขาเป็นยังไงทำยังไงบริษัทเขาอย่างเงี้ยค่ะIntended to provide a high-level overview of key topics within digital marketing that anyone from a marketing department or a digital marketing department or anywhere inside or outside of marketing, but someone who's in general management or management would benefit from. And this is where it's a deep dive into all of the different channels, whether it be Facebook, YouTube, Google search, online influencers, as well as social content planning, digital transformation, and again, we end with an exam. So it can really provide the student a full both introduction and deep dive that allows you to really end the certificate course with just a fantastic range of skills and knowledge that you'll be able to build. Feedback from the students has been that they love that it comes with both theoretical information as well as very practical use cases for today's market. I choose to enroll in the digital marketing course here because I was moving my career from sales to marketing. And as a sales, I don't need to worry about any marketing or talking about marketing to the customer. But as a marketing, then I have no basic background from the beginning. And this course has helped me a lot. Like even if I don't have any basic background, I can still understand and go along with the class as well. We are having a very interactive class, like Russ is giving us a question and an assignment in every week, and then we will go and discuss in the group basis. Then after that, we present it to the class. So it's a very interactive, like Russ is asking the question, everybody is answering, and everybody is discussing, even in different group as well, we also discussing. เราเน้นในเรื่องของทั้งคิดเชิงกลยุทธ์มองภาพใหญ่ว่าเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ทำอย่างไรส่งผลในเชิง ROI หรือว่า Return on Investment กับธุรกิจที่ทำอยู่จริงอย่างไรเนื้อหาในเชิงกลยุทธ์มองภาพใหญ่ทำให้คุณเป็นผู้นำในแผนกดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งหรือว่าเป็นเอาไปใช้สำหรับการทำธุรกิจในขณะที่คุณเป็นเจ้าของกิจการได้นะคะและในเชิงปฏิบัติการที่ทำให้คุณสามารถรู้ว่าเทคนิคที่จะต้องใช้ในเชิงปฏิบัติกับการใช้มีเดียและการส่งผลจากมีเดียให้ไปส่งผลกับธุรกิจควรจะต้องทำ